Daꞈ la ve. Hello, tawˆ la ve awˬ pon ca mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ naˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ awˬ nyi teˇ nyi aꞈ tanˬ ve laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le na g'a leh shiˍ tuˬ awˬ pon, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ shaˍ. Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ peu kuiˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve te laˬ ve awˬ heˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ lo g'uiˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ 7 maˬ te leh 11 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve yoˬ le. Ka naˉ 7 maˬ te leh 11 maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu oˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ puiˉ ve laꞈ shawnˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ anˇ tuˬ te hpehꞈ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ bon maˍ puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ tuˬ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ tuˬ piˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ te tawˆ la leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, laiˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ moˍ leh teˇ moˍ g'aˇ hteꞈ te leh, Awˬ ha hpu g'a ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e le k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh teˇ maˬ tiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ, Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon cawˬ ve ce Awˬ ha hpu chi awˬ. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ awˬ hk'e cuˇ yiˍ piˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi g'a ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ k'o cuˇ yiˍ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ lo shiˍ puiˉ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ piˇ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve Liꞈ hpu g'aw k'o, cuˇ yiˍ htaꞈ na g'a ve shiˍ g'a ve cuˇ yiˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ htaꞈ k'o hk'e leh shiˍ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ a ciˉ k'oˆ leh bon a ciˉ maˍ kaꞈ, awˬ chi hk'e k'o chi hk'e k'ai ve law k'oˆ leh, shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e g'a le k'oˆ k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu oˇ ve hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'o hk'e leh, shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ piˇ ve, Awˬ ha hpu oˇ ve chi k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ k'o yonˍ puiˉ ve piˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi yonˍ puiˉ ve piˇ ve, chi awˬ hk'e leh, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh g'a yonˍ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ cawˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ, chaw teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ ve htaꞈ nyi leh, yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ htaˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e te k'o, awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'o hk'e leh, a tuˬ te puiˉ ve, a tuˬ te puiˉ ve kanˇ paˆ piˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu chi awˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve haꞈ le, Awˬ ha hpu teˇ maˬ tiˉ ve haꞈ, chi hk'e taw taw ve yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ ve cuˇ yiˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi chaw teˇ g'aˇ le haꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o chi hk'e te piˇ maˇ g'a le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu g'a leh, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ Awˬ ha hpu g'a leh, bon hkawˇ maˍ piˇ leh, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ piˇ leh na e ve, hk'e k'o, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ g'a kaˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ yuˬ la ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ caˆ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh bon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ beuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ hpawˇ k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu g'a leh bon lawˬ piˇ ve teˇ hpaˍ, chaw teˇ k'o maˇ k'oˆ leh awˬ moˍ saꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu g'a leh hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ piˇ htaˇ, yaˇ maˆ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ 10 g'aˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ k'o, hiˉ g'aˇ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa la ve le. Yaˇ maˆ maˇ dawˬ ve awˬ k'o, shuˉ leh kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ ve, oˇ hk'e taw taw ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa la ve htaꞈ mawˬ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e k'oˆ le, chaw chi teˇ maˬ taˇ haꞈ yuˬ, bon nehˉ k'oˆ leh awˬ shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve, Awˬ ha hpu g'a leh bon lawˬ leh shu daꞈ la-oˬ ve haꞈ k'awꞈ mawˬ ve kaꞈ, chi awˬ hk'e bon nehˉ awˬ moˍ ngaˬ hui maˇ caˆ daꞈ k'oˆ leh shawˍ baˬ chiˇ baˬ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ hpawˇ lo g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ hpawˇ lo chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ anˇ tuˬ ve te piˇ ve k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ bon lawˬ leh na-e tuˬ ve te piˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi bon lawˬ leh naˬ ve gawˬ ve a naˬ htaꞈ na-e ve chaw htaꞈ beuꞈ ve chaw lehˬ, le, chi hk'e te leh Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ leh na-e ve chaw htaꞈ beuꞈ ve chaw lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Beuꞈ ve chaw oˇ ve lehˬ neˇ haiˬ yoˬ. Taˇ ca k'oˆ geuˆ awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nyi a nyi, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ leh, nawˬ k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ mehˆ mawˬ la leh, mehˆ mawˬ la leh k'oꞈ-e teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le. Nawˬ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ mehˆ te mawˬ laˇ ve le, a shu le k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ ve, awˬ pa awˬ e geh k'awꞈ k'ai ve teˇ pawˆ, nawˬ yaˇ chi paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ cuˉ a ve yoˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ teˇ k'o cuˉ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu gu na-e laˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ uiˍ la ve pa taw leh yawˇ a na nyi yawˇ hto laˇ tuˬ yoˬ. Nyi le, hk'e mehˆ hk'a dehꞈ cuˉ leh paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve mehˆ k'awꞈ te mawˬ piˇ-oˬ ve kaꞈ k'awꞈ beuꞈ shaˍ k'oˆ ve chi, dawˇ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ to kaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ taˍ ve le. Yeˍsuˆ awˬ to kaꞈ shu beuꞈ ve g'a hkanˍ taˍ ve. Hk'e k'o, nawˬ shinˉ nyi vaˇ nyi aˬ htoꞈ ma te leh chaw naˬ htaꞈ chi hk'e te piˇ ve le. Aˉ boˆ zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ-e loˬ k'oˆ piˇ-a htaˇ, shinˉ nyi maˇ yawˆ maˇ yan te leh hk'e zuhꞈ hpui taˆ toˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ liˇ aꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve le. Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, hk'e k'o Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shinˉ nyi htaˇ nawˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh naˬ bawˬ k'a k'o nawˬ hui maˇ yuˬ tawˆ laˇ. Yawˬ ehˉ kehˉ lonˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw yaˇ ve co ha gu na-e piˇ ve chi awˬ dawˇ nyi le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve meuˇ htaiˇ lo chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ Johnny, htaiˇ hkawˇ k'o saˍ laꞈ Johnny k'oˆ ve le, nawˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ ma hkawˇ k'o Johnny k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ. Hk'e k'o chi ve Awˬ ha hpu g'a leh bon hk'e taw taw maˍ chehˇ ve k'o, taˇ haꞈ yuˬ mehˍ, taˇ te mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o, nawˬ ve ceuˇ caˬ leh ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi, yaˇ maˆ dawˬ paˍ, yaˇ fiˍ dawˬ paˍ, biˬ yaˍ dawˬ paˍ, chi ma ma ve a k'o, maˇ yaꞈ. Aˉ laˇ, maˇ daꞈ dehꞈ te chehˇ ve k'o, a k'oˆ mawˬ teˇ chehˇ kaꞈ, Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh, chaw naˬ chaw gawˬ na-e piˇ hk'a leh, neˇ k'a g'aꞈ leh neˇ k'a tawˆ-e hk'a leh, Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ chawˇ taˇ te, bon taˇ maˍ tcuh k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e ve chaw le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e maˇ heuˆ gaˇ ve laˇ. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh shawˍ baˬ ve laˇ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi te yaꞈ k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kawˆ tuˬ loˍ-a mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ chi ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hk'e leh a naˍ gu na-e piˇ puiˉ ve laꞈ shawnˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, shu gu na-e laˇ ve laꞈ shawnˍ g'a ve teˇ pa taw leh, nehˇ maˇ awˬ aˬ ma te leh k'awꞈ k'oˆ guiˇ tuˬ loˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e taw taw cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, bon lawˬ leh teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'o, bon lawˬ leh na-e ve kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ suh tuˬ, suh lehˬ suh tuˬ yoˬ nyi le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ leh nawˬ g'a hkanˍ jaˇ ve naˬ ve gawˬ ve hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ caꞈ, bon lawˬ leh na-e laˇ k'o, teˇ hk'awehꞈ g'a chehˇ kaꞈ, nyiˇ hk'awehꞈ g'a chehˇ kaꞈ, ha lehˬ piˇ cawˇ ve le. Oˇ hk'e ve a beuꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ aˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve ceˇ laꞈ shawnˍ piˇ ve chaw. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve k'oˆ pa taw leh, nehˇ maˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'aꞈ maˇ heˆ, Htaiˇ hkawˇ k'aꞈ maˇ heˆ te leh bon lawˬ bon chiˇ ma k'o, g'uˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve. Tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve awˬ hk'e, yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Yawˇ tawˆ-a ve oˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, nehˇ maˇ hui cawˬ Laˇ huˍ hkawˇ yaw-a ve kaꞈ, aˬ faˆ liˇ hkawˇ tawˆ-e gaˇ kaꞈ tawˆ-e tuˬ yoˬ. Oˇ nehˇ maˇ maˇ shiˍ shehˍ ve chaw hkawˇ tawˆ-e gaˇ kaꞈ tawˆ-e tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ ve ceˇ. Tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ ve, oˇ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ ve shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'e awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ te tawˆ la leh, yawˇ ve a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'a peu-eˬ chi Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ te ve, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ te ve awˬ hk'e, nawˬ k'o teˇ ceuˬ, yawˇ k'o teˇ ceuˬ, yawˇ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ leh, a sha htaˇ cawˬ na hk'a g'aw ve hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a leh, Awˬ ha hpu maˇ g'a g'a te leh bon maˍ ve k'oˆ ve chi, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi, maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hpawˇ lehˆ toˆ-e, laꞈ haˉ laꞈ te-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ awˬ to te-a nyi ve le. Aˬ suhˆ htaˇ, meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ lo tawˍ poˍ ngaˇ uˉ suˆ hpawˇ lo k'ai leh, bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi, k'ai gaˬ leh oˇ teˇ haˉ, teˇ naˍ riˍ kaꞈ maˇ g'a maˍ. Naˍ riˍ teˇ hkawehˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ leh bon lawˬ hk'a ve, shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ hk'e gaˬ leh, ngaˇ g'aˇ nyi ma k'awꞈ pa leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ nyiˇ nyi k'ai ve chi awˬ hk'e leh, 10 g'aˇ lawˇ kiˍ yaˇ tehꞈ maˍ iˉ kaˆ tuˬ ve. Dawˇ nyi ngaˬ bon maˍ ve hk'aˬ maˇ kaꞈ maˇ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ piˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˉ te laˇ ve pa taw leh, teˇ hkeh tiˉ teˇ miˬ neꞈ teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ chi hk'e ma ma 10 g'aˇ g'a taˍ ve le. Hk'e k'o chi ve aˬ, ngaˬ bon maˍ leh ngaˬ cheuˬ jaˇ leh maˇ heˆ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taˍ uiˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu maˍ laˇ ve pa taw, Awˬ ha hpu chi cuˇ yiˍ hpehꞈ pa taw leh tawˇ yaw piˇ-a leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo yaw piˇ-a htaˇ htaˇ cuˇ yiˍ hpehꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ oˇ ve yawˇ g'a leh na g'a la ve k'oˆ ve chi, chi hk'e ve law k'oˆ leh chi teˇ pawˆ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Meuˇ ciˇ tuˬ na hpawˇ tawˍ poˍ ngaˇ uˉ shuˆ hpawˇ hk'a dehꞈ k'ai ve. Hk'e te leh chi kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chi hk'e ve aˬ, bon nehˉ awˬ moˍ hk'e ve aˬ taˇ ca maˍ laˇ ngaˬ hui geh aˬ. Ngaˬ hui a shuˍ htaˇ kaꞈ te laˬ ve k'oˆ ve, hk'e te leh ngaˬ hui aˬ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ ve, nawˬ na gaˇ k'o na, maˇ na gaˇ k'o kaꞈ nawˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw maˇ na k'o taˇ leh aˬ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi aˬ, a viˉ paˍ nawˬ hk'e taˇ k'oˆ mehˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ tiˉ cawˬ ve, teˇ caˆ mvuhˇ naˆ hoꞈ k'ai ve, teˇ caˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ geh k'ai ve, chi ve nyiˇ caˆ hk'aw yaꞈ nyi nawˬ maˇ leuˆ yuˬ leh maˇ te k'o, mvuhˇ naˆ hoꞈ geh puiˉ-a mehˍ nawˬ k'oˆ piˇ-a leh, geh kaꞈ htaꞈ maˇ te leh nawˬ maˇ caˆ daꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ nyi paˍ htaꞈ k'awꞈ de-a leh hpawnˬ k'oꞈ yaꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shiˍ ngaˬ kaꞈ oˇ teˇ pawˆ teˇ mawˬ jaw leh, hk'e te leh awˬ hk'e aˉ nyi a suhˆ teˇ nyi geh leh oˇ ve hpaˇ chi hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ haˉ zuhꞈ piˇ hk'a ve chaw, zuhꞈ maˆ mawˬ hk'a laˇ ve chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai ve yaꞈ k'aw leh mvuhˇ naˆ hoꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw, laꞈ mehˍ paˉ chi awˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ k'ai ve chaw, neˇ haiˬ chehˇ lo ceˇ, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve mehˍ le. Laꞈ sha paˉ ve teˇ caˆ chi awˬ Yeˍsuˆ ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'e leh, chi te leh hk'awˇ-a ve, hk'e k'o k'ai ve chaw kaꞈ k'ai sha jaˇ ve k'ai ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ k'aw hkui piˍ maˇ juˇ mawˬ chi k'oˆ ma yawˇ k'oˆ ve aˬ. Hk'e te lo, kaˇ kaˇ g'awˇ hk'e te leh, Hk'e te k'ai ve hk'e le mawˬ ceˇ, miˬ chaˇ maˇ naˆ naˆ-e te leh mvuhˇ hpeˇ ceh hk'e te k'ai ve. Hk'e te leh choˬ paˉ laꞈ mehˍ paˉ ve chi k'o, laꞈ mehˍ paˉ ve chi k'o moˬ naˆ hoꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ pa taw leh, yawˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ jaˇ ceˇ kawˆ jaˇ leh, hk'e te chi laꞈ sha paˉ ve chi ve haꞈ le, hkui piˍ teˇ piˍ tcuhˍ loꞈ-e leh laꞈ sha paˉ naˆ piˇ ha te ve chi a, hkui piˍ kaꞈ naˆ maˇ gaˬ ve chi hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ paw teˇ chawꞈ tiˍ a laˇ ve te leh, chawꞈ leh oˇ kaꞈ paiˍ ha laˇ k'o, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw ce loꞈ-e ce loꞈ-e te laˇ ve chi aˬ miˍ hk'aw. Oˇ hk'e te leh oˇ hk'e g'a hkanˍ leh teˇ pawˆ k'aˇ hk'e, ngaˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ k'ai gaˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ geh k'ai gaˇ ve k'oˆ leh hkui piˍ k'awꞈ tcuhˍ leh hpehˇ k'o, k'awꞈ g'awˬ baˬ laˇ ve. Oˇ, ca dawˇ maˇ taw k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh kuˬ a leh nawˇ la ve. Hk'e te leh awˬ nyi paˍ hpfuhˇ shehˆ laˬ ve, Awˬ nyi paˍ-oˬ, nawˬ ve Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve law mehˍ cawˇ jaˇ law. Moˬ naˆ hoꞈ leh mvuhˇ naw ma ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma yaꞈ k'aw a shu k'ai ve awˬ k'ai sha caꞈ ngaˬ k'ai ve hkui piˍ teˇ piˍ tcuhˍ piˇ leh, oˇ paˇ ngaˇ k'o piˇ a te k'o teˇ hk'awꞈ nawˇ chawꞈ keu a laˇ ve chi a, hkui piˍ k'aꞈ ca tcuhˍ k'ai maˇ g'aw ve chi teˇ pehˆ kaꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma paˇ ve yaꞈ k'aw haꞈ, oˇ moˬ naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw paˇ awˬ teˇ hpehˇ keu a laˇ k'o teˇ hpaˍ k'o moˬ naˆ hoꞈ hk'aw ce loꞈ-e ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, chi ve teˇ pawˆ lehˬ yawˇ kaꞈ ca g'uiˬ ca jawꞈ taˉ peuˬ k'o, co taˍ luˬ hpawˇ lo laˬ leh awˬ nyi paˍ geh laˬ leh, chehˇ kuiˬ k'aꞈ ca nyi la leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ 12 g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e tawˇ yaw gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ maˇ g'a maˍ piˇ taˍ ve htawˇ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la ve chaw maˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ naˆ ve 5 maˬ kaꞈ naˆ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu biˇ tuˬ lawˬ k'oˆ ve k'o ma, Awˬ ha hpu biˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Awˬ ha hpu maˇ cawˬ laˇ k'o k'o maˇ heˆ. Awˬ ha hpu cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve, kanˉ maˇ te tcuh ve, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ biˇ keu piˇ lawˬ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ hk'a biˇ maˇ k'awꞈ keu leh Awˬ ha hpu htaꞈ teˇ nyi le le maˇ uˉ peunˍ tcuh ve htaꞈ pa taw leh, a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve, a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh tiˉ uˉ peunˍ tcuh ve htaꞈ pa taw leh, bon maˍ kaꞈ 10 hk'awꞈ maˍ kaꞈ 10 g'aˇ kaꞈ maˇ g'a le. 20 hk'awꞈ maˍ kaꞈ 30 g'aˇ kaꞈ maˇ g'a. 10 hk'awꞈ teˇ cawˬ saˍ laꞈ te kaꞈ yawˇ hk'aˆ ve ceh, hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma ve a shuˍ daꞈ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw leh le, kanˉ maˇ te piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ ceh te ve pa taw leh, oˇ hk'e k'ai lawˬ k'oˆ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ g'aw gaˇ caˇ liꞈ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaꞈ naˆ ve 15 maˬ, kaꞈ naˆ 8 maˬ te leh kaꞈ naˆ 9 maˬ chi ve htaꞈ nyi nyi shaˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le naˍ k'oˆ ve nyi shaˍ. Chaw chi teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. A yeˇ a le hawˉ k'awꞈ na nyi, chaw yaˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve htaꞈ maˍ piˇ ve chaw, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve htawˇ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu ve a loˍ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, aˬ hpawehˇ choˆ teˇ hpaˍ le, koꞈ maiˉ teh taˍ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve aˬ hpawehˇ choˆ maˇ k'oˆ leh ngaˬ hui ve awˬ moˍ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo committee กรรมการ hpawehˇ siˉ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve a cuˇ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ bon maˍ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui awˬ hk'e leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh bon maˍ ve pa taw, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi mehˍ, Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, tcuhˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, co ha hpawˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu ve maˇ biˇ leh, Awˬ ha hpu ve maˇ lawˬ keu ve pa taw leh awˬ hk'e, co ha hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ maˇ g'a leh, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e taweh k'o, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'e taweh, shawˆ nyi kaꞈ chi hk'e taweh hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ co-e ma kaꞈ shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ g'a le. Chaw teˇ g'aˇ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ g'awˬ te leh teˇ co-e ma gaˬ ve kaꞈ, chaw naˬ teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ k'awꞈ bon lawˬ leh na-e ve kaꞈ maˇ kaˇ jaw, shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ hkanˍ mawˬ. Awˬ lawn k'o, shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ htaˇ le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ le k'oˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a shiˍ ve ceh ceh taˇ tawˆ k'ai k'oˆ ve mehˍ le. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ k'ai k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo maˍ piˇ taˍ ve, chaw 500 g'aˇ maˍ piˇ ve mehˍ. 500 g'aˇ maˍ piˇ ve chi awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ awˬ pa tiˍ taˍ ve kanˇ paˆ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ peu laˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ gaˬ la sheˍ ve ceh ceh, nawˬ hui teˇ shiˉ taˇ te, Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'a dehꞈ shaw taˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui k'oˆ tuˬ yaw tuˬ ve maˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, chaw 500 g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve yehˬ lonˉ ma awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh law taˍ ve leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu aꞈ, Yeˍsuˆ taˆ k'oꞈ-e ve awˬ paw, Yeˍsuˆ teꞈ tu la leh 40 nyi gaˬ leh taˆ k'oꞈ-e ve, 10 nyi g'a law ve 10 nyi. Yaꞈ hk'aˇ 10 nyi law ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu 10 nyi biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la htaˇ, 120 g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o awˬ leuˉ ve 380 g'aˇ chi awˬ hk'aˬ k'ai le k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o taˇ k'ai sheˍ k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ jaˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ gaˇ jaˇ pa taw leh, Awˬ ha hpu maˇ g'a kaꞈ 380 g'aˇ ve chaw tawˆ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ tawˆ k'ai leh, venˇ aꞈ te leh hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ te leh bon maˍ toˇ e ve, awˬ bon cawˬ law laˇ. 380 g'aˇ Awˬ ha hpu maˇ g'a te leh bon maˍ toˇ e ve, caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo maˆ taˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ hkui teˇ k'o yawˇ bon maˍ gaˇ jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ gaˇ jaˇ, Yeˍsuˆ taˆ k'oꞈ e ve leh, Yeˍsuˆ taˆ k'oꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh maˍ gaˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ 380 g'aˇ bon maˍ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˆ taˇ te ve kaꞈ maˇ cawˬ. Taˍ maˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o bon maˍ toˇ e ve awˬ hk'aw lo teˇ k'o cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ htaˇ k'ai ve pa taw leh, yawˇ hui awˬ pon teˇ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la ve maˇ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi htawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh, bon maˍ paˍ te leh, paˍ hta te leh, aˬ htoꞈ ma ve te leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a te ve chaw, aˬ sheh htaˇ 380 g'aˇ te ve hk'e, hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ceh chi hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ maˇ g'a k'oˆ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ chi mvuh mvuh yeˬ tuˬ maˇ heˆ, hk'e mvuh mvuh te k'ai g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ jaw ve mehˍ le oˇ htaˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu cawˬ maˇ g'a teˇ k'oˆ meh g'a ve yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ leh maˇ biˇ ve, biˇ tuˬ awˬ pon lawˬ k'oˆ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ naˆ ve 5 maˬ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, ဝိညာဉ်တော် ပြည့်ခြင်း, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve cawˬ ve caˇ liꞈ k'o, Awˬ ha hpu awˬ cawˬ ve biˇ a laˇ htaˇ, Awˬ ha hpu kanˉ te g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ biˇ biˇ te leh cawˬ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, cawˬ cawˬ taˍ ve, maˇ biˇ ve pa taw leh kanˉ te maˇ g'a ve, Awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve pa taw, kanˉ te g'a ve hk'e k'o, Awˬ ha hpu g'a ve chaw, Awˬ ha hpu biˇ ve chaw, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'o kaꞈ na e ve le. Chaw naꞈ haꞈ bon lawˬ piˇ k'o kaꞈ na e ve, neˇ g'aꞈ tawˆ k'o kaꞈ vaiˇ ve, teˇ pawˆ teˇ na e ve, oˇ hk'e ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ yawˇ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw maˇ ve ngaˬ hui cehˇ cawˬ yaˇ maˇ jaˇ. Awˬ ha ngaˬ g'a cawˬ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ ngaˬ hui kaꞈ Awˬ ha hpu maˇ g'a k'oˆ lehˬ, chi cheˇ te k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi, ဗုဒ္ဓဘာသာ ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaꞈ tuˬ lonˉ teˇ kaꞈ ngaˇ shehˉ g'aˇ cawˬ ve, Awˬ ha hpu g'a leh laˇ hk'e taw taw te g'a ve yoˬ. 穆斯林 neˇ maˇ hui Hkriꞈ yaˇ hkehˉ kaꞈ maˇ ve, Awˬ ha hpu g'a leh laˇ. Nyi le miˬguiˬ hk'oˆ a, hehˆ paˍ nyiˉ chaw maˇ ve teˇ hinˉ teˇ hinˉ hpaˆ ve chaw maˇ jaˇ ve, Awˬ ha hpu g'a leh laˇ. Awˬ ha hpu maˇ g'a kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ te k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o, co ha hpawˇ ve te ve chi awˬ hk'e, aˬ tiˉ aˬ maˆ maˇ piˇ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o le. Nawˬ te taˍ ve k'oˆ ve chi, Awˬ ha hpu ve cuˬ yiˉ maˇ dawˆ maˇ heˆ leh maˇ g'a k'o hk'e, nawˬ te kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a, oˇ lawˇ kiˍ yaˇ te hk'e caweh shoˉ e ve mehˍ le. Oˇ hk'e taweh shoˉ e ve yoˬ. Maˇ g'a. Hk'e k'o Awˬ ha hpu maˇ g'a leh maˇ cawˬ leh, mvuhˇmiˬ maˇ uˉ peunˍ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ, uˉ peunˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ ve aꞈ caˆ daꞈ ve law k'o, Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai k'o, ngaˬ hui teˇ chiˉ te maˇ g'a. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ leh miˬ leh k'ai tehꞈ k'oˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve aꞈ, oˇ hk'e te k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi Awˬ ha hpu maˇ g'a shehˍ htaˇ k'o, teˇ hkui teˇ hkui dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu g'a laˇ htaˇ gaˬ leh, Peˍteˍkoˆteˍ pawˆ awˬ nyi teˇ shawˉ gaˬ leh, chaw 3000 g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ liˇ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, Peˍtruˆ neˇ g'aꞈ ve, Peˍtruˆ a shu htawnˍ hpeh keu piˇ ve, shu dawˆ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, taˇ te laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve neˇ paˍ-oˬ. Nawˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˇ g'a maˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ bon k'awꞈ maˍ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kuˬ teh leh, hpfuhˆ jawꞈ sheˍ leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ k'o bon maˇ maˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ tcuh leh maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'o chi awˬ meh chi a cuˇ leh taˇ maˍ mehˍ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, awˬ meh chi a cuˇ leh ngaˬ maˇ maˍ-oˬ maˇ k'oˆ, awˬ meh chi a cuˇ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon taˇ maˍ k'oˆ leh, jawꞈ hpehˇ leh hpehˇ peu ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e ma le, jawꞈ hpehˇ ve kaꞈ nyi bawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ha lehˬ ha k'a te leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, loˆ dawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ toˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi Peˍtruˆ awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a leh, kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ a nyi awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi shu awˬ ha hpu g'a leh bon maˍ ve ngaˬ hui hk'aiˉ guiˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Aˬ ma pa taw leh Peˍtruˆ awˬ ha hpu biˇ leh, yaꞈ k'aw juˇ piˇ ve ceh kaꞈ, aˉ g'uiˬ ha baˬ ve chaw naˬ na-e ve k'oˆ ve dawˇ a nyi k'oˆ ma. Awˬ ha hpu maˇ g'a k'awꞈ na-e tuˬ maˇ heˆ k'o ve, Peˍtruˆ yaꞈ k'aw juˇ peu ve, yaꞈ k'aw juˇ k'ai piˇ ve chaw naˬ oˇ aˉ g'uiˬ ha ca baˬ la ve Peˍtruˆ ve aˉ g'uiˬ ha. Yeˍsuˆ leh chi hk'e maˇ te aˉ shiˍ aˉ g'uiˬ ha. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu Peˍtruˆ hk'a biˇ g'a ve pa taw leh, Peˍtruˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ g'uiˬ ha baˬ ve kaꞈ chaw naˬ chi ma ma na-e ve k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ maˆ taˇ hk'a dehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ha hpu g'a leh bon maˍ ve chaw htaꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ taw k'oˆ guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve lehˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chaw maˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ guiˇ sha ve hk'e taw te leh, chi ve awˬ moˍ oˇ ve awˬ moˍ, awˬ ha hpu awˬ moˍ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ moˍ k'oˆ leh ca k'oˆ guiˇ ve, taˍ naˉ leh yawˇ ve ceh tiˉ cawˇ ve hk'e le k'ai ve mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, bon maˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ chaꞈ nyi lawˇ a nyi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ le naˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˬ-e k'oˆ le naˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ, teˇ maˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ htehꞈ piˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ nyi leh ngaˬ hui beˬ liˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu htaꞈ nyi leh, a shu teˇ g'aˇ bon maˍ ve Liꞈ hpu hk'aw cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ k'oˆ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ le. Peˍtruˆ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Haꞈ haˉ ve hk'e ma hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e te leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ hui 12 g'aˇ ceh te leh bon hkawˇ maˍ taˍ ve kaꞈ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo zuhˇ laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi ve htaꞈ awˬ hk'e leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 31 maˬ, awˬ ha hpu htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve chaw hk'aˬ hk'e ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh bon lawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a suhˍ shiˍ hk'a dehꞈ shawehˇ leh, chi teˇ g'aˇ mui hk'awˇ mui ve, chi teˇ g'aˇ awˬ k'a mui liꞈ leuˆ ve, chi teˇ g'aˇ k'oˆ leh, chi teˇ g'aˇ bon maˍ ve k'oˆ leh, a suhˍ shiˍ hk'a dehꞈ shawehˇ leh te ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve kawˆ awˬ hk'aw lo ceh ve, koꞈ maiˉ bvuhꞈ leh, oˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ bvuhꞈ teh leh oˇ ve htaꞈ ceh te k'ai ve, a shu teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve kaꞈ tu leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ k'o nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ leh, hto saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ ve ngaˬ nyi ma hk'aw chi hk'e heuˆ jaˇ leh ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ chi hk'e te yaꞈ ve, ngaˬ chi hk'e yaꞈ nyi lehˬ nyi ma k'awꞈ pa leh chi hk'e k'ai ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve kaꞈ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ yawˇ maˇ bvuhꞈ keu-a ve pa taw leh, chi pa taw leh, chaw yaˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve htaꞈ maˍ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve lehˬ, chi hk'e ve awˬ moˍ aꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve awˬ moˍ aꞈ mehˆ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, awˬ ha hpu awˬ moˍ k'o hk'e leh, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ k'o hkanˍ, nawˬ bon maˍ gaˇ k'o bon maˍ, nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ, awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve aꞈ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le, chaw g'uˇ g'uˇ ve k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve teˇ shawˉ Peˍteˍkoˆ teꞈ pawehˇ teˇ shawˉ kaꞈ nyi, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ pa taw laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh piˇ hk'a ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve k'oˆ leh k'awꞈ hk'aiˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, yaꞈ nyi kaꞈ oˇ hk'e te hk'aiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Caˇ liꞈ henˇ paˍ bon maˍ maˇ k'oˆ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi caˇ liꞈ henˇ leh Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw lo maˇ awˬ k'o bon maˇ g'a maˍ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw maˇ chehˇ jaw k'o ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw maˇ haꞈ yuˬ-a maˇ te ve, saˍ laꞈ kaꞈ maˇ te tcuh ve, oˇ chi hk'e maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a leh k'o nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. Nyi caˇ liꞈ teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ te ve awˬ teˇ ceuˬ, a laˇ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu maˇ henˇ miˇ maˇ henˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon maˍ puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ bon lawˬ leh kaꞈ na-e puiˉ jaˇ ve chaw hk'a biˇ tawˆ la ve. Oˇ hk'e ve k'o nawˬ Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw ve pa taw leh mui hk'awˇ maˇ g'a k'oˆ leh awˬ hk'e, ponˬ shaˍ hkawehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve teˇ moˍ chi oˇ hk'e k'ai puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh chi hpaˇ Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw jaw ve bon kaꞈ taˇ maˍ tcuh k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ g'a k'o, taˇ te k'oˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ geh shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ hk'a dehꞈ chehˇ-oˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a ceh ca taˇ tawˆ k'ai mehˍ, taˇ te mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a ceh taˇ te mehˍ maˇ k'oˆ, bon caˇ liꞈ maˇ heˆ awˬ k'o maˇ g'a te mehˍ. Caˇ liꞈ maˇ awˬ k'o bon maˇ g'a maˍ mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o taˇ maˍ mehˍ, Awˬ ha hpu g'a htehˇ maˍ mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ cawˇ heˆ le. Chaw yaˇ ve ponˬ shaˍ hkawehˇ awˬ hk'aw ve cawˇ heˆ laˇ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehˬ ve te ve cawˇ heˆ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ hk'aˇ suh te ve cawˇ heˆ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai-o, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˉ pehˍ k'oˆ ve, teˇ nyi le le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a piˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ puiˉ la ve le. Venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ puiˉ la ve, haꞈ k'aˉ puiˉ la ve, haꞈ pehnˇ ve k'a cawˬ la ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ le nyi ma nuˇ nehˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ lo ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 17 maˬ, na sha jaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, ponˬ heˆ laˇ le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ beh leh mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ beh piˇ k'o, mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ leh ba piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh, yawˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'e nawˬ ngaˬ hui kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ la leh, Yeˍsuˆ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 139 awˬ hk'aw teˇ maˬ le nyi a nyi, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw kaꞈ chehˇ laˇ ve ceˇ, hk'aw hk'oˆ kaꞈ, lawˬ hk'oꞈ hk'aw kaꞈ, teˇ kaˬ le le lo Awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Awˬ ha hpu chi maˇ chehˇ laˇ teˇ kaˬ le le. Oˇ naˆ ka laˇ liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ, oˇ shu meh maˍ laˉ te kuiˬ, hpehˇ dawˆ kuiˬ, tzuhˬ dawˬ kuiˬ, hpaꞈ cawˇ yehˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ ha hpu aˉ chehˇ a hehˉ laˇ. Dawˇ a nyi le teˇ g'aˇ le le. Oˇ haˉ chaw haˉ paˆ te kuiˬ, Awˬ ha hpu aˉ chehˇ hehˉ laˇ. Chehˇ ve Awˬ ha hpu aˬ, yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ te, kanˉ maˇ te. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Awˬ ha hpu chaw teˇ kaˬ le le chehˇ a ve, nawˬ maˇ haꞈ yuˬ leh nawˬ nyi ma yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ k'o, nawˬ geh Awˬ ha hpu maˇ biˇ la. Hk'e k'o maˇ biˇ la k'o, Awˬ ha hpu kanˉ maˇ te k'o, nawˬ chaw naꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ kaꞈ, 100 pawˆ lawˬ kaꞈ, 100 g'aˇ teˇ pawˆ maˇ na e. Hk'e k'o, anˇ tuˬ ve te ve kaꞈ, 100 pawˆ te ve k'oˆ kaꞈ k'o, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ Awˬ ha hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu maˇ chehˇ leh maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw leh, kanˇ paˆ oˇ ve maˇ biˇ ve pa taw leh hpehꞈ la maˇ g'a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi a nyi, shu chaw naꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'o na e ve, chaw naꞈ kaꞈ na e ve, g'uˇ ve chaw kaꞈ, neˇ geh ve chaw kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ a k'o na e ve. Hk'e te k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ maˬ, ponˬ shaˍ hkawehˇ awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ. Ponˬ shaˍ hkawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o le, ponˬ shaˍ hkawehˇ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Nawˬ iˉ kaˆ tuˬ ve aˉ yaˇ maˇ g'a k'o, laꞈ sheh maˇ g'a taˍ mehˍ. Nawˬ iˉ kaˆ tuˬ ve aˉ yaˇ maˇ g'a k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ piˇ mehˍ. Nawˬ iˉ kaˆ tuˬ ve aˉ yaˇ maˇ g'a k'o, laꞈ sheh chiˇ leh bon maˇ g'a naꞈ piˇ mehˍ k'oˆ leh, uˉ paˍ teꞈ koꞈ maiˉ htoˆ a ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo koꞈ maiˉ maˇ htoˆ. Leh koꞈ maiˉ chi hk'e maˇ cawˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw naꞈ awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ k'o, chaw naꞈ oˇ ve na e la tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ k'oˆ ma ve teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve k'oˆ ma. Aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ mehˍ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve kaꞈ, htaꞈ maˇ daꞈ Hkriꞈ yaˇ dawˇ a ve nyi ma, yonˍ a ve k'o nawˬ kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ. A ma pa taw a ma ve yaꞈ le. Teˇ chiˉ maˇ yaꞈ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw lehˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ lehˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ maˇ haˉ k'o, nawˬ lehˬ caˇ liꞈ maˇ nyi leh, Liꞈ hpu maˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chaw yaˇ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve kaꞈ, teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ce k'oˆ yaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo. Maꞈhtehˍ liꞈ 15 maˬ, kaꞈ naˆ 8 maˬ 9 maˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o maˇ teh taˍ ve htaꞈ maˍ piˇ leh ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve k'o maˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh tiˉ tawˆ la leh chi hk'e te maˍ laˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh dawˇ a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'e leh chaw htaꞈ beuꞈ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceh k'oˆ ve, maˇ cawˬ ve k'o kaꞈ maˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, a sho-eˬ htaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ co-e htaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shuˍ daꞈ jaˇ le. Chaw maˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, yawˇ hui maˇ heˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve bon kanˉ te gaˇ kaꞈ te yaˇ g'a, teˇ chiˉ kaꞈ deuˆ te yaˇ g'a, yawˇ hui ceh tiˉ cawˇ ve, yawˇ hui ceh tiˉ cheuˬ ve, yawˇ hui ceh tiˉ k'oˆ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, nawˬ hui lehˬ chaw tuˍ hpu yoˬ ce, chaw tuˍ hpu. Awˬ htaꞈ k'o daꞈ jaˇ teˇ cuˉ g'awˬ shehˍ ve, awˬ hk'aw k'o kuiˉ nuˬ behˬ nuˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htaꞈ k'o awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ, poꞈ lonˉ hpfuhˇ loꞈ-e deh ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve te deh ve kaꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw hpawˇ te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, awˬ liˇ uˉ paˍ teꞈ k'oꞈ maiˉ awˬ hk'aw lo ceh te ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'o maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ k'o lehˬ maˇ te yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ cuˬ yiˉ maˇ dawˆ laˇ, a tiˉ a maˆ maˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ biˇ ve, biˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a lawˬ yuˬ tuˬ ve k'oˆ a ve mehˍ le. Awˬ ha hpu htaꞈ a hkaw anˬ piˇ k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ a hkaw anˬ piˇ ce. Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˉ ve 4 maˬ kaꞈ naˉ 31 maˬ awˬ hk'aw lo, ဝိညာဉ်တော်ကို အခွင့်ပေးပါ ce. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ a hkaw anˬ piˇ haꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o a hkaw anˬ piˇ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Kanˇ paˆ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ k'o kaꞈ na-e la g'a ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kaꞈ, chi hk'e suh suh maˇ maˍ kaꞈ, chi maˇ maˍ ve ceh kaꞈ na g'a la ve, Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve. Hk'e k'o Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ naˉ ve 8 maˬ kaꞈ naˉ 9 maˬ, ခရစ်တော်၏ ဝိညာဉ်တော် မရလျှင် ခရစ်တော်နှင့် မဆိုင်။ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˆ daꞈ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ g'uˇ ve k'oˆ paˍ, Awˬ ha hpu maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ ha hpu maˇ g'a ve chaw awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ caˆ daꞈ sheˍ hehˉ laˇ. Liꞈ hpu htaꞈ dawˇ nyi, Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu maˇ g'a k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ caˆ daꞈ. Chi pa taw leh, Awˬ ha hpu g'a ve awˬ chawˇ chawˇ k'o awˬ hk'e, Awˬ ha hpu htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh shu Awˬ ha hpu g'a leh bon lawˬ piˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha k'ai ve, shu Awˬ ha hpu g'a leh bon lawˬ leh na-e ve, Awˬ ha hpu g'a leh bon lawˬ piˇ leh nyi ma sha ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh, oˇ hk'e ve geh k'o taˇ k'ai, Awˬ ha hpu awˬ moˍ geh taˇ k'ai mehˍ k'oˆ leh yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ tawˍ taˍ ve bon kaꞈ taˇ maˍ tcuh mehˍ. Tcuh hk'aw mawˬ kaꞈ laꞈ sheh caˇ taˇ caˆ daꞈ, tawˇ taˇ yaw daꞈ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ tawˆ ve kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ tiˉ k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ laꞈ sheh maˇ caˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ leh, nawˬ kaꞈ maˇ caˉ k'o shu kaꞈ maˇ caˉ laˇ ve yoˬ hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ kaꞈ shu geh awˬ maˇ g'a caˇ k'o shu kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ caˍ ve yoˬ. Nawˬ muiˬ leh yawˇ htaꞈ caˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ muiˬ leh nawˬ caˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu htaꞈ ceh awˬ lawn ceh k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, k'oˆ kuiˬ awˬ ti teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ le. A shu kaꞈ laꞈ sheh hkui sheh cawˬ leh teˇ caˉ te dawˬ puiˉ a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ meuꞈ keu kaˆ sai tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ biˇ laˇ-oˬ law yaꞈ nyi gaˬ leh, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ biˇ la le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nawˬ hui k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ chi teˇ venˇ, hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh, nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'o, yawˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ, taˍ meuˍ hpeꞈ, venˇ, yehˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve hkui taw k'aw hawˉ ve jeꞈ meuˇ-ehˍ, shehˉ shiˍ meuˇ-ehˍ, hta shiˆ baˬ taˆ. Teˇ nyi k'o, yawˇ shehˉ shiˍ ve jeꞈ meuˇ oˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ ce. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Kawˆ tuˬ cawˬ mehˍ chi teˇ maˬ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, neˇ maˆ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ, neˇ maˆ hui ve awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ na ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hkawˇ maˇ na ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Awˬ ha hpu g'a leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ htaˇ, yawˇ na g'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Neˇ maˆ geh chehˇ k'o, 10 hk'awꞈ kaꞈ maˇ na puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu teˇ g'aˇ hkehˉ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, bon teˇ pawˆ maˍ pehˇ leh na g'a e ve k'oˆ k'o, oˇ ve hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui lehˬ hkehˉ chaw oˇ ve hpaˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh hkui taw k'aw hawˉ ve jeˬ htaꞈ nehˆ aˉ la k'o, htaꞈ shiˆ baˬ aˉ la k'o, teˇ nyi nawˬ maˍ ve chi hpaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o, oˇ ve hpaˇ laˬ leh maˍ k'o g'a tuˬ ve k'oˆ leh jeˬ chi shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ htaˇ gaˬ k'o, k'oˆ a yaˇ le. Neˇ maˆ ve ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ neˇ maˆ ve awˬ moˍ a heˆ ve aˬ, neˇ maˆ ve yaˇ a heˆ ve aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ tiˉ ve aˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ chi aˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ suhˍ maˇ leh nyi ma uiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ te ve kanˉ leh ngaˬ te ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve teˇ yanˇ pa le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ miˍ te leh lawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ te taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ miˍ te leh lawˇ nyi tuˬ ve, aˬ miˍ lawˇ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te taˍ ve kanˉ ngaˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, aˬ miˍ toꞈ baˬ laˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ te aˉ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ hk'e taw taw te taˉ-oˬ. Dawˇ a ve kaꞈ aˬ miˍ toꞈ a laˇ k'o hk'e leh, laꞈ shawˍ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a laˇ maˇ g'a laˇ k'o k'o, aˬ miˍ toꞈ baˬ kaꞈ nawˬ ve kanˉ hk'aˇ toꞈ baˬ ve, nawˬ awˬ to hk'e leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ g'a ceˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ, awˬ hawˉ g'aw yaꞈ a nyi leh hk'a dehꞈ mawˬ a ve yoˬ le. Oˇ ve suhˆ leh zuhˇ leh caˬ g'awˇ chi teˇ hpaˍ k'o aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ ve, hpu shi haˉ pui shehˉ k'o aˬ miˍ maˇ toꞈ. Oˇ ve htaꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te taˉ ve kanˉ leh ngaˬ te taˉ ve chi awˬ hk'e aˬ miˍ toꞈ a laˇ k'o, nawˬ te ve kanˉ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ leh laꞈ shawˍ maˇ g'a le htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, aˬ miˍ maˇ toꞈ tuˬ ve ngaˬ teˇ maˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 25 nyi le, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ miˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ miˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ keu a laˇ k'o, aˬ miˍ k'oˆ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw chi teˇ ngaˬ hui aˬ miˍ tehꞈ g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ ve aˬ, Yeˍsuˆ maˇ keu keu kaꞈ aˬ miˍ kaꞈ k'oˆ k'ai ve mehˍ le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ keu k'o aˬ miˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ taˉ kaꞈ k'oˆ taˉ, aˬ miˍ toꞈ tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn k'o nawˬ hk'aˬ ma maˍ puiˉ kaꞈ maˍ puiˉ, Yeˍsuˆ maˇ keu k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˍ chehˇ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, to bon paˍ kaꞈ bon lawˬ puiˉ jaˇ, bon maˍ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ meh ve yoˬ maˇ k'oˆ k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha G'uiˬsha tiˉ k'oˆ k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ k'o, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha, buˇ daꞈ baˬ taꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ k'o, G'uiˬsha oˇ ve aˬ htoꞈ ma meh le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ k'o ngaˬ hui aˬ miˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ haꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve leh Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw chi tiˉ ngaˬ hui aˬ miˍ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te-oˬ k'oˆ ve mehˍ le. Tawˇ yaw ve kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw g'a yaw ve, kanˉ te ve kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw g'a te ve, chi teˇ hpaˍ kanˉ te ve Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw te ve k'oˆ ve chaw, baˆtiˆsaˬ hkanˍ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw hkanˍ ve, neˇ g'aꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw g'aꞈ ve, chaw naꞈ gu na ve kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ nyi, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai juˇ k'ai pawˆ k'ai loˬ k'oˆ leh, hkui k'awꞈ paˍ kaꞈ tawˆ k'ai juˇ k'ai pawˆ k'ai g'a ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw tawˆ k'ai, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw tawˆ k'ai k'o k'o, maˇ g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lo juˇ k'ai loˬ, tawˆ k'ai loˬ, guiˇ k'ai loˬ, pawˆ k'ai loˬ k'oˆ htaˇ, chaw hkui luˬ paˍ teˇ pawˆ teˇ pawˆ tu guiˇ k'ai leh awˬ hk'e g'uiˇ k'ai leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˇ yaw tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ lehꞈ maꞈ kaꞈ taˇ yaw piˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ ve G'uiˬsha cawˬ k'oˆ leh hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na, aˉ nyi htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ, co co taiˍ taiˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, hk'a dehꞈ sheh htaˇ hk'a gaˬ, hk'aˬ yuˬ hk'aˬ pfuhˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ chi Aˍlaˍhpaˆ kaꞈ k'oˆ ve, Awˇmeˍgaˆ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi hk'aˬ hk'e ve le. Nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ tawˇ yaw ve, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ ve awˬ meh shaˉ hkiˆ hkanˍ, miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chehˇ a k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ a k'oˆ k'o, chi teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu te leh na geh chehˇ a ve miˬguiˬ chi awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, na geh Awˬ ha hpu hpehꞈ leh chehˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi Awˬ ha hpu bvuhꞈ taˍ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ htaˇ shiˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, Awˬ ha hpu maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ leh Liꞈ hpu hk'aˬ ma heˆ k'ai, daꞈ taˍ hk'aˬ ma gaˬ k'aꞈ gaˬ piˇ shiˍ maˇ g'a. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, maˇ shiˍ. Awˬ ha hpu maˇ hpeuꞈ laˇ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi shu shiˍ ve k'oˆ ve, daꞈ taˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve k'oˆ ve, cuˇ yiˍ heˆ leh oˇ ve cuˇ yiˍ aꞈ te leh g'awˬ pawˆ g'awˬ pawˆ g'awˬ pawˆ daꞈ leh awˬ hk'e, cuˇ yiˍ awˬ hk'aˇ aꞈ tiˉ maˇ awˬ k'ai ve mehˍ. Awˬ ha hpu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve maˍ piˇ sha k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ, shaˉ hkiˆ hkanˍ k'o hk'e leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ peh jaˇ le. Chi beuꞈ shu nyi bawˬ chehˇ ve Daˍviˆ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ le. Hk'e k'o htaiˇ paˆ k'o, a ca jawˬ niˉ teˇ maˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ cawˬ shawˍ htaiˇ paˆ ve saˍ laꞈ oˇ ve cheuˬ jaˇ paˍ htaꞈ ma le. Leuˇ shiˍ yaˇ ma. Saˍ laꞈ oˇ ve htaiˇ paˆ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ bon maˍ paˍ. Yaˇ miˇ htaiˇ chaw saˍ laꞈ bon maˍ paˍ oˇ ve a shu hpaˇ le. Shehˉ mehˍ awˬ mehˉ le-oˬ. Oˇ ve a ca chehˇ k'oˆ ve a ca chehˇ, a ca chehˇ bon maˍ ve nyi le. Awˬ hinˉ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ cawˬ ve, Daˍviˆ laˇ bon maˍ ve kaꞈ nyi chaw chi ma ma cawˬ ve. Hk'e k'o, Daˍviˆ laˇ k'o hk'e, Daˍviˆ laˇ awˬ lawn ngaˬ chi shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ bon yehˬ lonˉ te leh chaw 102 g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve mehˍ Daˍviˆ laˇ kaꞈ. Hk'e k'o Daˍviˆ laˇ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu heˆ awˬ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu g'a ve. Hk'e k'o Daˍviˆ laˇ chi awˬ hk'e leh, gaiˇ chaw awˬ moˍ lonˉ ve paˍ htaˇ lonˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Daˍviˆ laˇ ve paˍ htaˇ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve aˬ hpawehˇ chaw awˬ hoˉ lonˉ gaiˇ chaw lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yoˬ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ hoˉ lonˉ lehˬ Awˬ ha hpu yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo, aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o yaꞈ nyi htaiˇ meuˍ ve Daˍviˆ laˇ, yawˇ hk'oˆ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ yoˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, yawˇ hk'oˆ uiˍ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ bon yehˬ lonˉ te g'a vuiˬ g'a leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve nyi, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve bon yehˬ kaꞈ g'a ve, chaw kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve, ceˇ maˬ awˬ kaꞈ te chehˇ ve, meh shehˉ awˬ kaꞈ te chehˇ ve, hk'e k'o yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve chi hk'e ma ma te g'a ve k'oˆ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai piˇ k'o hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ le. Ngaˬ hui chaw chi ma ma pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e, nehˬ shuˉ g'uˇ lonˉ teˇ maˬ te leh aˬ hpawehˇ chaw teˇ maˬ te leh pawˇ daꞈ taˍ ve leh awˬ Jaˍpaˍ awˬ yehˬ vuiˬ maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ chi htaꞈ pa taw leh, shu te g'a ve kanˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh awˬ bon uiˍ piˇ leh, yawˇ htaꞈ taˇ shawˍ baˬ piˇ, yawˇ htaꞈ taˇ hk'aiˉ piˇ, yawˇ htaꞈ hk'aiˉ k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ hk'aiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui htaiˇ miˬ paˉ ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ jawˬ nyi k'aꞈ nyi le, yawˇ ve awˬ hoˉ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Aˬ ma pa taw leh yawˇ awˬ hk'oˆ uiˍ ve paˍ htaˇ maˇ cawˬ le. Hk'e chi ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve paˍ htaˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve paˍ htaˇ lehˬ Awˬ ha hpu yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve paˍ htaˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 20 ka naˆ 21 ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 20 ka naˆ 21 ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ meuˆ peu leh k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ ceˇ. Yeˍsuˆ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teꞈ to la leh, meuˆ peu ve k'oˆ ve cawˬ ve, meuˆ peu piˇ ve chi awˬ hk'e leh, hpu k'oˆ leh meuˆ peu piˇ ve chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ meuˆ peu leh k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw htaꞈ k'aꞈ beuꞈ leh, Awˬ ha hpu ve bon lawˬ kuiˬ k'aꞈ taˇ k'ai k'oˆ leh maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ chi tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ chi a shu le. Tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ. Aˬ ma pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ k'o, hk'aoꞈ haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˆ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ bon yehˬ hk'oˆ lo taˆ e leh nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ k'o, pawˆ ce hk'a nyi, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ maˍ piˇ leh, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ k'o, ngaˬ haꞈ oˉ k'oˍ te pawˆ peuˬ haꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, neˇ haiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ neˇ haiˬ chi awˬ, Yeˍsuˆ a shiˍ ve hk'aˬ hk'e te sheˍ le. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehˬ k'o, le, hk'awꞈ mvuhˇ te caˇ nyi. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehˬ k'o, bon yehˬ pawˆ ci-a nyi. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehˬ k'o, ngaˬ haꞈ oˉ k'oˍ pui-a nyi k'oˆ ve le. Hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ k'oˆ ve, neˇ haiˬ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ. Neˇ haiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ-oˬ tehꞈ yawˇ hk'aˇ yaˇ k'oˆ chehˇ-oˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ awˬ hk'e yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ chehˇ-oˬ ve. Neˇ haiˬ shiˍ ve Yaˇ hpu ceh shiˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ Yaˇ hpu ceh shiˍ k'o, neˇ haiˬ shiˍ ve hk'e te tiˉ shiˍ chaw. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tehꞈ maˇ shiˍ k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ heˆ ne, G'uiˬsha lonˉ cawˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh Yaˇ hpu ceh ve k'oˆ leh hk'e taweh yoˬ leh hk'e taweh tiˉ shiˍ k'o hk'e leh, neˇ haiˬ yonˍ ve hk'e taweh tiˉ nawˬ yonˍ chehˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ yonˍ ve awˬ nyi, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tehˬ k'o k'oˆ ve law. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ k'oˆ ve yoˬ. Beˬ lawˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ leh k'oˆ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Dawˇ yaꞈ tuˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ meuˆ peu ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e taw taw k'oˆ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'awꞈ tawˍ taˍ shaˍ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve kaꞈ shaˆ ceˬ behˆ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, a chu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ cawˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi maˇ g'a k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ maˇ g'a maˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ kanˉ te ve kaꞈ, te haˍ te chaw teˇ k'ai ve mehˍ le. Awˬ ha hpu te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te sha jaˇ le teˇ chiˉ kaꞈ, k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ maˇ cawˬ. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ hk'aˬ ma g'a hpfuhˆ g'a hpfuhˆ piˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve law mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve lehˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a kawˆ-a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ, awˬ chawˇ chawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ le. Yawˇ maˍ ve leh nawˬ maˍ ve kaꞈ teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a hpeuꞈ maˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ aˬ miˍ g'a chiˆ nyi tuˬ ve, oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aiˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ te leh lawˇ nyi peuˬ leh awˬ hk'e awˬ daꞈ awˬ jehˬ maˇ toꞈ toꞈ-e te leh, a loˉ, Yeˍsuˆ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ chehˇ leh chi hpaˇ lehˬ, a lo chi hpaˇ kanˉ te ve a maꞈ chi hk'e maˇ g'a ve mehˍ k'oˆ leh, tuˍ huˉ-a laˇ leh, yawˇ hk'e ma nyiˇ maˇ a maꞈ maˇ g'a k'o-e, oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o yaꞈ tawˆ-a neh-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ yawˇ hui a maˇ cawˇ mehˍ. Chi hk'e te ve, Awˬ ha hpu g'a ve, chi hk'e ve geh taˇ k'ai mehˍ, taˇ te mehˍ k'oˆ sheˍ awˬ k'o k'oˆ paˍ chi-oˬ, a mvuh teˇ hkui teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, oˇ nawˬ hk'aiˉ-a piˇ paˍ oˇ ve hpaˇ chi-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ leh, uiˍ jaˇ ve nawˬ aꞈ kehˉ kaꞈ a maꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ-a laˇ k'o, a yaꞈ taw hehˉ laˇ dawˇ-a nyi k'o le, ngaˬ hehˉ dawˇ nyi k'o, yaꞈ yaꞈ taw ca hehˉ dawˇ ve mehˍ le, ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi dawˇ dawˇ nyi jaw le. Chaw chi teˇ g'aˇ nehˉ taˍ nehˬ ve chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ve Yeˍsuˆ ve a loˍ cawˇ-a ve htaꞈ te k'ai leh, coˇ kaꞈ gaˬ leh nyi maˆ kehˉ a maꞈ biˇ leh, hk'a neh biˇ-a laˇ leh nyi maˆ yawˇ maˇ g'aꞈ mi k'o-e. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ-a ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve chi kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o g'a k'awꞈ mawˬ-a laˇ htaˇ gaˬ k'o, yaꞈ taw ca hehˉ dawˇ ve yoˬ dawˇ-a nyi k'o le. Chi pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo taˍ nehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw lehˬ, taˍ uiˍ taˍ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve mehˍ. Chi pa taw leh, shu htaꞈ kaꞈ hk'e taw taw taˇ tehˬ naˍ, taˇ tehˬ naˍ piˇ cawˇ law mehˍ. A mvuh taˍ nehˬ taˍ ve teˇ g'aˇ chi, nyi maˆ awˬ hk'oˆ awˬ k'awꞈ mui-a laˇ k'o, yaꞈ taw hehˉ dawˇ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te shaˍ a sho-eˬ htaˇ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, paw leˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ shehˍ hpaˇ awˬ chi teˇ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yawˇ awˬ taꞈ pehˇ chi, yawˇ awˬ taꞈ pehˇ, yawˇ awˬ taꞈ pehˇ g'awˬ te ve chi awˬ hk'e leh, 10 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chi k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ tiˉ awˬ paw leˬ chi awˬ taꞈ pehˇ chi htaꞈ g'awˬ nyiˉ deˇ ve, nawˬ teˇ co-e paw sha la hk'aˇ maˇ cawˬ, uiˍ la mvuh la hk'aˇ cawˬ tuˬ mehˆ. Nawˬ teˇ co-e lehˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ mehˆ, chaw hk'awˇ maˇ shiˍ puiˉ, chaw hk'awˇ maˇ na puiˉ k'oˆ leh, awˬ taꞈ pehˇ chi ve loˍ deˇ ve, deˇ laˇ leh awˬ taꞈ pehˇ chi kaꞈ beuꞈ jaˇ ve ceˇ. Yawˇ paw leˬ hk'e taw taw deˇ laˇ leh, beuꞈ jaˇ leh oˇ ve teˇ nyi taˍ leh, yawˇ paw leˬ geh hpaw tawˆ-e ve yoˬ. Chi awˬ taꞈ pehˇ chi hpaw tawˆ-e leh yawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh teˇ venˇ awˬ k'awꞈ k'ai leh kanˉ k'awꞈ te k'awꞈ te k'awꞈ te leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ awˬ paˆ mawˬ daꞈ leh yawˇ taˇ kaˍ te ve yoˬ hehˉ dawˇ nyi k'o naˉ le. Taˇ kaˍ te ve yoˬ hehˉ. Oˇ hk'e mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ k'awꞈ te daꞈ k'ai ve chi, oˇ nawˬ aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ teˇ tcuh awˬ che teˇ hk'aˇ gaˬ leh, teˇ pawˆ lehˬ chi hpaˇ hpu ca g'a laˇ leh g'a maˇ jaˇ leh awˬ hk'e, yehˬ k'awꞈ te leh yehˬ lonˉ ma hk'awꞈ htaiˍ suhˍ htaiˍ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh, loꞈ kaꞈ teˇ chi nyiˇ chi kaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ keu leh, yehˬ suhˉ taˆ tuˬ ve k'awꞈ te htaˇ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ ve paw leˬ yawˇ deˇ laˇ paˍ, nawˬ teˇ co-e paw sha tuˬ mehˆ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve nawˬ k'oˆ leh deˇ laˇ paˍ oˇ ve hpaˇ haꞈ teˇ pawˆ lehˬ, liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ piˇ leh tawˇ k'awꞈ yaw piˇ leh, paw leˬ-oˬ, ngaˬ yehˬ suhˉ taˆ-a laˬ-oꞈ. Chi ve chi ve teˇ nyi k'o laˬ-oꞈ mehˍ, hk'a gaˬ laꞈ mehˍ, ngaˬ yehˬ suhˉ taˆ-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ paw leˬ haꞈ. Hk'e te leh paw leˬ oˇ ve hpaˇ kaꞈ chi hpaˇ yehˬ suhˉ taˆ-a k'oˆ k'o, oˇ htaˇ yawˇ deˇ-a ve leh yehˬ te kaꞈ, hk'e taw taw lehˬ yawˇ kehˉ lehˬ daꞈ maˇ g'a. Hk'e taw taw lehˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Cawˇ lawˬ ehˍ ceh cehˇ te g'a ve haꞈ kuˬ laˇ ve hehˉ dawˇ leh hk'e, paw leˬ chi kaꞈ, a mui yawˇ yehˬ suhˉ taˆ k'o ga piˇ jawˇ dawˇ leh awˬ hk'e, htaiˇ hpu teˇ meunˍ tanˇ piˇ-a te ve ceˇ paw leˬ chi awˬ le. Paw leˬ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve, hk'e te leh awˬ tanˇ piˇ-a dawˇ leh k'ai ve chi awˬ, oˇ kaꞈ yaꞈ k'aw ceh gaˬ leh awˬ hk'e haꞈ yuˬ laˇ leh laˬ leh oˇ yawˇ yehˬ lonˉ ma awˬ hk'aw lo yehˬ k'aꞈ k'ehˬ jaˇ ceˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e laˇ ve. Hk'e te leh chi paw leˬ yawˇ paw leˬ dawˇ ve chi, chi hpaˇ ve yehˬ lehˬ chi lehˬ hpehꞈ maˇ g'a. Teˇ hkui teˇ g'aˇ jehˇ leh a mui yawˇ ve yehˬ k'o, oˇ ceˬ hui g'ehˇ ve hehˉ, oˇ ve haꞈ bon yehˬ, yehˬ chi aꞈ k'oˆ ve hehˉ dawˇ ve naˉ. Hk'e te leh yehˬ lonˉ ma chi awˬ hk'awꞈ htaiˍ suhˍ htaiˍ ve k'awꞈ te leh oˇ chehˇ-a leh, oˇ awˬ hk'aw k'awꞈ kuˬ leh awˬ, bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ kuˬ leh bon k'awꞈ lawˬ tcuh bon k'awꞈ maˍ tcuh leh awˬ, chi ve k'oˆ leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ hk'e, ngaˬ lehˬ, paw leˬ-oˬ, nawˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ lehˬ luˬ daꞈ htiꞈ daꞈ ve nawˬ hk'oˆ, nawˬ hk'e taw maˇ cawˬ k'aˍ ve g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ mehˆ, nawˬ teˇ chiˉ hpehꞈ la tuˬ mehˆ haꞈ g'awˇ ve ceh yoˬ k'oˆ leh, nawˬ deˇ laˇ ve teˇ nyi aꞈ, ngaˬ beuꞈ jaˇ leh ngaˬ ve ngaˬ nyi ma shiˍ te leh co caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ te k'ai leh yaꞈ nyi awˬ, yehˬ lonˉ ma suhˍ htaiˍ ve k'aꞈ te leh loꞈ k'aꞈ shehˆ chi kaˇ vuiˬ teh taˍ ve mehˍ paw leˬ-oˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ nawˬ ngaˬ deˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, loꞈ daꞈ jaˇ ve viˇ goˇ kaˇ teˇ kaˇ awˬ suhˉ sehˉ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ paw leˬ laꞈ shawˍ te piˇ leh, htaiˇ hpu baꞈ teˇ shehˉ kaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ htaˇ, paw leˬ hawˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ taꞈ pehnˇ-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ maˇ shiˍ leh hk'e taw taw g'a k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh paw leˬ hawˬ tehˬ hawˬ na k'oˆ ve, oˇ teˇ pawˆ le. Yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ chi pun paw sha ve, yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ chi pun cheuˬ ve, hk'e taw taw te g'a laˇ ve pa taw leh, paw leˬ yawˇ aꞈ deˇ ve kaꞈ yaꞈ taw jaˇ ve ceˇ. Paw leˬ kaꞈ k'awꞈ hawˬ ve leh yaꞈ taw jaˇ ve naˉ, hk'e taw taw deˇ piˇ leh hk'e taw taw yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ chi pun taˆ e ve k'oˆ ve, hk'e te k'o chi ve awˬ hk'e leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh tiˉ mehˍ. Co ha hpawˇ ve k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chi teˇ g'aˇ haꞈ maˇ daꞈ maˇ cawˇ k'oˆ leh hk'aiˉ-a ve beu-a ve, taˇ haꞈ yuˬ mehˍ, chi hpaˇ chi ve maˇ k'o taˇ haꞈ yuˬ mehˍ, maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ-a ve kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve maˍ piˇ sha k'ai piˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ k'o, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawˍ yuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aꞈ kehˉ g'a maˇ laˇ htaˇ kaꞈ k'o, yaꞈ taw hehˉ tehꞈ ngaˬ oˇ hk'e te dawˇ mawˬ leh yaꞈ puiˉ chi hk'e bon hkawˇ maˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ paˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ taˍ nehˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nawˬ taˍ nehˬ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, a mui teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ gaˬ k'o, nawˬ hk'e yawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ mi htaˇ kaꞈ k'o, yaꞈ taw hehˉ mehˍ le, yaꞈ taw hehˉ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui kanˉ te ve le, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, naˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve, hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ shawˍ leh, ngaˬ maˍ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ve, ngaˬ bon lawˬ piˇ leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a-oˬ ve, ngaˬ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˍ g'a-oˬ ve k'oˆ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ shaˍ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˍ mehˍ. Lawˇ kiˍ hk'aˆ hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ g'a-oˬ ve, lawˇ kiˍ yaˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ yonˍ la-oˬ ve k'oˆ ve, nawˬ leh ngaˬ maˍ chehˇ-a ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ shiˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, lawˇ kiˍ yaˇ ve co ha g'a maˇ g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ, a shu awˬ to yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu awˬ to yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, meuˇ ciˇ tuˬ meuˇ nehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, meuˇ shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, meuˇ tuˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ pehˉ jaˇ shawˍ maˍ le, maˇ jaˇ shawˍ. Ca te leh maˇ ca zuhˆ taˍ sheˍ, ca te leh maˇ gaˬ taˍ sheˍ, meuˇ peˇ hpawˇ suh kaꞈ pehˉ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh bon hkawˇ maˍ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ jaˍ nawˬ lehˬ ha pa teˇ nyi taˍ ve laˇ leh, iˉ kaˆ g'a tuˬ laˬ ve, aˬ suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ve chi awˬ hk'e leh, 89 g'aˇ lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˉ peuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ 33 yehˬ teˇ g'aˇ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cheuˬ leh maˇ heˆ, ngaˬ puiˉ leh maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ bon hk'aˬ ma ma maˇ maˍ teˇ nyi nyiˇ nyi maˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ hpehꞈ la ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. A nyi hk'awꞈ htaˇ k'o mvuhˇ chiˇ tuˬ na paˉ awˬ teˇ hk'aˆ hpehꞈ ve, ngaˬ maˍ piˇ leh te k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ lawˇ kuiˬ yaˇ 17 hk'aˆ biˇ peuˬ ve yoˬ le. 17 hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve 17 hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'aˆ ve awˬ i jaˇ ve awˬ 70, 80 g'aˇ, 100 g'aˇ, 150 g'aˇ, 200 g'aˇ, 140 g'aˇ, chi hk'e le cawˬ ve, 17 hk'aˆ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'awˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1000 hpaˆ, 1500 g'aˇ hk'e le, suh peuˬ ve maˇ shawˍ mehˍ le. 1500 g'aˇ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ k'ai piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ yeˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpawˇ lo k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ awˬ le. Liꞈ hpu henˇ awˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh le, 1600 g'aˇ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ suh-oˬ, oˇ hk'e taw taw hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo te leh hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ k'o chi hk'e cawˬ law le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve aꞈ shu k'oˆ laˇ ve, shu hk'aiˉ laˇ ve, shu shawˍ baˬ laˇ ve le. Chi hpaˇ liꞈ taˇ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ve, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ awˬ awˬ ve k'oˆ leh, shu hk'aiˉ laˇ jaˇ le peuˬ laˬ htaˇ, hk'aiˉ laˇ ve oˇ ve chaw nyi maˇ beuꞈ tuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ law. Hk'e kaꞈ hk'aiˉ laˇ htaˇ teˇ hkui k'o beuꞈ a law mehˍ, chaw yaˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve leh. Hk'e te k'o, chi beuꞈ yawˇ hk'aiˉ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 1000 hpaˆ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ mawˬ htaˇ, oˇ ve ngaˬ htaꞈ hk'aiˉ laˇ paˍ saˍ laꞈ lonˉ chaw 10 g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ yoˬ. Lawˇ Hkriꞈ yaˇ 10 g'aˇ kaꞈ maˇ g'a maˍ maˇ g'a. Oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ piˍ keu ceh, chiˉ nyaꞈ bon maˍ caˇ ve hk'e ceh tuˬ kaꞈ maˍ k'o, laꞈ shawˍ a ciˉ g'a oˇ maˍ k'o hk'e taweh te caˇ chehˇ-aw. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ le, ngaˬ htaꞈ hk'aiˉ laˇ paˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ kaꞈ te tawˆ maˇ g'a oˇ hpaˇ. Chi beuꞈ kaꞈ cawˬ, cheuˬ jaˇ cheuˬ kaꞈ, Liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ laˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ heˆ awˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ kaꞈ te maˇ g'a. Hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'e yawˇ hk'aiˉ laˇ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ mehˍ. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ awˬ awˬ ve mehˍ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, 17 hk'aˆ chaw 1700 hpaˆ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la peuˬ ve htaꞈ te g'a htaˇ, shu hk'aiˉ laˇ ve tiˉ k'o awˬ bon g'a law mehˍ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh shu hk'aiˉ shu beu laˇ leh shu taˍ nehˬ laˇ k'o, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, co ha chi ma ma g'a ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ dawˇ nyi k'o lehˬ, 1700 g'aˇ gaˬ-oˬ k'o, peuˬ leh 1500 g'aˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-o tehˬ ma yuˬ hehˉ dawˇ a ve mehˍ le. Oˇ hk'e te yuˬ a ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ca sho e puiˉ kaꞈ naˉ le, oˇ hk'e te yuˬ a ve hk'e k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˍ piˇ te k'ai piˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ ngaˬ tiˉ te a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ k'o saˍ laꞈ chehˇ tcuh ve naˉ neˬ le. Ngaˬ maˍ g'a-oˬ k'o saˍ laꞈ chehˇ tcuh k'ai chehˇ tcuh k'ai te leh, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hu k'ai leh oˇ hk'e te k'ai ve. Hk'e k'o 1500 g'aˇ lehˬ gaˬ-oˬ dawˇ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shawˍ nyi tiˉ k'o shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ hk'e tiˉ k'o hk'e, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ shawˍ nyi tiˉ k'o ngaˬ kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ lehˬ maˇ oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ shawˍ yuˬ tuˬ tiˉ k'o lehˬ maˇ oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e te yonˍ leh chi hk'e te dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Yonˍ kaꞈ yonˍ taˍ ve yoˬ ngaˬ. A ma pa taw leh hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve leh, hk'e k'o Kawˇlawˇsehˇ liꞈ hk'aw ve Eˇfeˇsuꞈ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve shi uˉ tcuhˍ lehˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ juˆ taˍ leh, ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ ceˇ ngaˬ maˍ g'a ve co ha oˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ ve shi uˉ tcuhˍ lehˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, chi beuꞈ ngaˬ maˍ g'a taˍ ve 17 hk'aˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'o ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e te Pawˇluꞈ hkanˍ yuˬ ve hk'e, oˇ hk'e hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ nyi awˬ naˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh, awˬ tehˬ awˬ na kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ te gaˇ ve teˇ k'o maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ maˇ yonˍ gaˇ leh maˇ yonˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Te gaˇ paˍ k'ai gaˇ paˍ bon lawˬ leh k'ai gaˇ paˍ htaꞈ maˇ tawˍ taˍ cawˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ nawˬ tawˍ taˍ ve chi nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a puiˉ law k'o, nawˬ geh awˬ hpfuhˇ k'awꞈ ca hk'awꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Nawˬ maˍ leh maˇ g'a g'a ve venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ-e ve kaꞈ, shu teˇ g'aˇ maˍ leh g'a laˇ k'o, Awˬ ha hpu te leh bon lawˬ leh na-e piˇ ve maˇ k'oˆ, laꞈ sheh taˍ leh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te g'a laˇ k'o awˬ hk'e leh, oˇ ve awˬ pon lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ ve ceˇ caoˬ yaˇ awˬ, nawˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve, nawˬ ve yawˬ k'o nawˬ hkawˇ na ve yoˬ mehˍ. Nawˬ ve yawˬ maˇ heˆ k'o nawˬ hkawˇ maˇ na k'o nawˬ ve yawˬ maˇ heˆ. Shu ve yawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ k'oˆ ve, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ g'a kaˇ-oˬ. Hk'e pa taw ngaˬ g'a kaˇ ve hk'e cawˇ ve yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ a ve yoˬ. K'oˆ leh Kawˇrenˍhtuˆ geh lo gaˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve hk'e cawˇ ve yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ, a yeˇ g'a mehˍ le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ ceˇ. A ma pa taw leh daꞈ ve chaw tawˆ la tuˬ ve g'a cawˬ ve ceˇ. Teˇ moˍ teˇ te leh maˇ pehˬ daꞈ laˇ k'o, daꞈ ve chaw tawˆ la maˇ g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ Aˍmeˍriˆkaˍ ve pehˬ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a le. A nyi hk'awꞈ htaˇ Joe Biden taˆ la htaˇ, သမ္မတ Joe Biden taˆ la htaˇ, hawˉ hk'aˆ chaw chaw heuˆ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chaw chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ leh, mehˇ shawehˍ leh keu htaˇ, oˇ hk'e te taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Joe Biden yawˇ g'aˇ e leh, oˇ hk'e ve hawˉ hk'aˆ chaw chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'awꞈ meuˍ moˍ le, awˬ moˍ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ meuˍ moˍ ve, nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ hpaˆ daꞈ k'ai ve hk'aˬ hk'e te hpaˆ daꞈ le k'oˆ k'o, k'oˆ maˍ laˇ, AG awˬ moˍ le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve AG awˬ moˍ hpaˆ daꞈ k'ai ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ k'oˆ ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ lo kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ k'oˆ ve pa taw leh, jawˇmawˇ lehˬ, Joe Biden jawˇmawˇ lehˬ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ teˇ k'o toˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ. Hk'e k'o awˬ hawˉ ve teˇ moˍ k'o, chi hk'e ve teˇ k'o ngaˬ hui maˇ toˆ piˇ. Joe Biden jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ kaꞈ k'o, Yeˍsuˆ ve a loˍ maˇ cawˇ ve pa taw leh, maˇ toˆ piˇ k'oˆ ve teˇ moˍ. Hk'e k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ a k'oˆ ve teˇ moˍ leh, maˇ toˆ piˇ k'oˆ ve teˇ moˍ pehˬ daꞈ ve, nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ hpehꞈ peuˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ meuˍ awˬ meuˍ hk'awꞈ meuˍ moˍ hk'a dehꞈ hpehꞈ daꞈ leh awˬ hk'e te tawˆ e taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chehˇ taˉ paˍ cawˇ ve laˇ, tawˆ e paˍ cawˇ ve laˇ? Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve maˇ cawˇ. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh tawˆ e paˍ chaw Yeˍsuˆ ve a loˍ cawˇ a ve. Hk'e k'o chehˇ taˉ paˍ chehˇ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve chaw cawˇ hehˉ laˇ? Jawˇmawˇ k'oˆ ve teˇ k'o jawˇmawˇ hkawˇ na yuˬ leh te k'oˆ ve pa taw leh, toˆ piˇ cawˇ hehˉ laˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ oˇ ve hpaˇ oˇ hk'e k'oˆ leh toˆ piˇ ve. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ leh toˆ piˇ k'o, dollar 500 g'a ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ leh toˆ piˇ k'o, 300 g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hpu g'a ve htaꞈ te k'o, nawˬ ve g'oˇ peˬ lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chehˇ ve cawˇ hehˉ laˇ, tawˆ e paˍ ve cawˇ hehˉ laˇ? Tawˆ e paˍ ve cawˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh shu awˬ moˍ tawˆ k'ai laˇ ve, fuiˍ daꞈ leh te k'ai laˇ ve, Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve yawˬ lehˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yawˬ lehˬ ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hkawˇ na ve yoˬ. Shu teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ maˇ na le. Hk'e k'o chi hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ shu ve awˬ hkawˇ na k'ai k'o, nawˬ ve yawˬ maˇ heˆ, shu ve yawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shawˍ nyi tuˬ ve a yehˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Yawˬ ehˉ k'oˆ ceuˬ hk'awˇ maˇ g'a mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yawˬ ehˉ hk'awˇ g'a hk'awˇ g'a taˇ k'oˆ, awˬ tehˬ maˇ yawˬ tehˬ tehˬ maˇ k'oˆ maˇ hk'awˇ g'a. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai leh ca leˆ g'a nyi. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ leh kuˬ piˇ k'aꞈ hpaw e shawˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'o k'ai k'o vaiˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Cawˬ hehˉ maˇ heˆ leh shu te maˍ laˇ ve. Chi ve htaꞈ nyi htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ nawˬ ve yawˬ maˇ heˆ. Leh nawˬ maˍ leh maˇ g'a ve chaw peh jaˇ. Oˇ ve k'o shu ve yawˬ cawˇ k'o yaꞈ piˇ-ehˍ, shu heuˆ kaꞈ maˇ te leh le. Nyi maˇ ve yawˬ k'o nyi maˇ cawˬ laˇ ve yoˬ ve a. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ chawˇ chawˇ saˍ laꞈ hk'a peu-eˬ leh teˇ g'aˇ le le, nawˬ kanˉ te g'a ve awˬ htaꞈ k'o nawˬ k'o nawˬ hk'a dehꞈ te k'ai, yawˇ k'o yawˇ hk'a dehꞈ te k'ai. A ma ve te le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve kaꞈ taˇ tawˍ taˍ le. Naꞈ mvuh naꞈ taweh kaꞈ taˇ k'oˆ, a mvuh teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ leh yawˇ nyi maˇ kehˉ laꞈ shawˍ yuˬ leh g'a maˇ laˇ k'o, nyi maˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ g'a mawˬ daꞈ-e puiˉ law k'o, yaꞈ taw hehˉ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te dawˇ mawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh laiˇ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ g'aˇ le le g'a k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi gu taˍ hehˉ taˍ leh, hawˆ tiꞈ taˍ ve k'aˉ tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui g'uiˇ k'ai veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, a shu aꞈ nyi tuˬ le? G'uiˬsha aꞈ nyi tuˬ ve laˇ? Paˍ htaꞈ aꞈ nyi tuˬ ve laˇ? Awˬ hoˉ lonˉ aꞈ nyi tuˬ ve laˇ? Teˇ cawˬ shaˍ laꞈ aꞈ nyi tuˬ ve laˇ? Ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ aꞈ teˇ nyi mehˍ. Haˍleˍluˇyaˬ. Yeˍsuˆ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a nyi ve, paˍ htaꞈ k'aꞈ yaꞈ puiˉ-a, teˇ cawˬ shaˍ laꞈ k'aꞈ yaꞈ puiˉ-a, oˇ ve aꞈ nyi tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ co ha a shaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi. Moˉseˍ heh puiˉ hk'aw lo kuiˇ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ htaˇ, kuiˇ vuiˬ htaꞈ nyi, nawˬ hui vuiˬ htawˆ ve ponˬ tuˬ yoˬ, na-e tuˬ yoˬ. Kuiˇ vuiˬ htaꞈ maˇ nyi ngaˬ Moˉseˍ aꞈ nyi k'oˆ paˍ kaꞈ suh ve, kuiˇ vuiˬ htaꞈ maˇ nyi ngaˬ Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha aꞈ nyi k'oˆ paˍ kaꞈ suh ve, yaꞈ hk'aˇ kuiˇ vuiˬ htaꞈ hk'a chiˇ nyi chaw hk'a peu-eˬ vuiˬ htawˆ ve htaꞈ ponˬ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ ve htaꞈ chiˇ nyi. Oˇ ve hk'a chiˇ nyi ve hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. A menˬ.